massalawa nennia mappassalama lao ri ale malebbinna pakkulukkeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang merupakan suri tauladan, makkutoparo sebagai akkacoekeng malempu pada elo yakkacoeki manengngi tolino. Sining tomatoa malebbikku nennia sura-sura malebbikku engkae maneng hadir. Siaga tu egana makhluk pura napancaji Puang Allah Ta'ala ri tompo'na iye wanuwa lino, de'pa tu gaga cok kanja iyarega cok sempurnai ancajingenna, iyanaritu bangsa rupa tauwe. Mappammulai bangsa malaeka'e. Iyatu malaeka'e iyareng akkaleng ku Puang Allah Ta'ala, tapi de' iyareng nafsu, de'na sempurna ancajingenna. Kemudian iyatu olokolo'e iyareng nafsu ku Puang Allah Ta'ala, tapi de' iyareng akkaleng, de'to nasempurna ancajingenna. Iblis e iyarega setangnge, iyareng akkaleng, iyareng nafsu, tapi napakeni dorakai Puang Allah Ta'ala, de'to nasempurna ancajingenna. Tapi idi bangsa rupa tauwe, iyarekki akkaleng, iyarekki nafsu untuk ipake beribadah lao ri Puang Allah Ta'ala. Narimakkuannanaro, insyaallah, ilalenna iye esso mabbarakkae, iya eloe wakka sebagai ada-ada siparingngerangeng, iyanaritu persoalanna lanro aleta. Ternyata anre gurutta nabage iye lanro ale mancaji tellu bahagiang. Yang pertama, iyanaritu tubutta. Tege matu lao iye tubue? Iye matu tubue lisui tu paimeng mancaji tana, pada-pada mancaji pammulanna.